Akusebula ukunatha njengabo abantu abendle enkulu omakhungu onkila noVapho noma nontshanga sodibandlela Wednesday the 9th of February 2022. Wednesday ke bantu abahle asithaki simane siyiphinda lonto de ibe into eyaziwayo. Wednesday sithi into ethile yenzani. Namhlanje siphethe into ekuthiwa ngamafuthomhlaba, siphethe impila. Namhlanje ukunceda ke niba uyimamele kuba impila yenye yalamayeza esithi ingaske ingakupheleli emayezeni, ihlala khona amayeza esiwagxininisayo ukuba eli malingapheli kuba liza kukhupha ezintweni lana sithi angapheli bazi-all rounders. Iyeza othi xa uxakene nento ongayazi uba uxakwe yintoni ube usebenzisa lona okwangokuba ulinde kude kube semini uyothenga amayeza. Siphethe impila ke namhlanje, i-announcements azikho ninzi. Yokuqala yilena ethi abantu abewine ikhombo bakhona bazithumeleyo i-details zabo, bakhona bangekazithumeli. We're struggling ke ukuthumela izinto zabantu, kodwa from today we are sending. Namhlanje nje ba i-9th of February nje, ukuba you've not sent your name and address, please quickly do that. Uba around imonti ungeza uzothatha into zakho apha ekhaya. Wena mntu osekapa into zakho sizawuzithumela kubani? Kumangwanya. Xa sisithumele kumangwanya ke will send you i-details ezithi into zakho ziyile kumangwanya. Wena mntu osekapa, kanti wena mntu oseRhawutini into zakho besizawuzithumela kumakhosi ahlangene, unfortunately akekho. Wena mntu ke osekapa othi uzawuyolanda kumangwanya, yes, i-details sizawuziforward ke nawe siza kuthumelela inamba yakhe. Masistope ke intshumayelo yasentabeni singene kwincoko yanamhlanje. Mhlawumbi ke quick one, wena mntu othi ufuna ungena kwisikolo for i-masterclass okanye i-practical, send it to uDaily into ethi ufuna ungena eklasini. Send i-WhatsApp 083 no this is mine. I will call it before iphele le topic, before siyigqibe ngoku sesendithumele zam ngoku. Masingene kuyo ke into yawo amafutha omhlaba impila. Liyeze lihle libantwana bahleli yeza elombiwa phansi komhlaba, abantu basebenzisa igaqa kanti abanye abantu basebenza nomphezulu. Asizuthetha ke ngamagqabilana umphezulu lo neflower kuba kaloku awuzuzifumana kwi-herbal shop esayithetha uba bifumaneka. It's pointless basithethele abantu abambalwa who've got access to eliyeza ehlathini. Eliyeza ke njengoba sithi liyombiwa, uba uyolithenga, one of izinto eziza kunceda kukulinukisa. It will have some distinct smell. Andikho sure ukuba ndizawuthi inuka njengantoni. I-botanical name nayo iza ku-assista xa ufuna uziphandela. Bathi yi-Calilepis loriola. Nansi ayibhaliwe ukwenzela uba ubhela ngabisi into zomqala wakhe. I-common name ke bazawuthi yi-ox-eye daisy. Wena mntu okwazi ufumana ezi sachets, bathi zii-sachets. Wena mntu okwazi ufumana ezaa zinto ezifumaneka, ezaa seeds zifumaneka kwezi ndawo zithengisa like i-nursery, your hardware store. Look for i-ox-eye daisy. If you are lucky, you may find it. Uyisasaze nje kwikona ethile ujonga uba izukhulana. Bathi impila amafuthomhlaba, bathi ihlamvu kwezi ndawo njengomadutywa Gcuwa, kweli cala le-Eastern Cape yoma ngenciba. Bathi ihlamvu ifumaneke ke xa unelakhi. Bathini ke abantu bayo lento ngokwe-journals? I only extracted one online discussion. Ikhona le page okanye le website into okuthiwa yi-WebMD for medical doctor, webmd.com. Khawukuyizame. This is one of my go-to places, even though it will be very critical kwinto zesintu is criticized thini, but at least you get something. Another one bazawuthi RX list, RX for treatment, rxlist.com. nezinye i-health online, I cited it one day. Zezi go-to sites xa ndifuna uva critically abantu abafuna uligxeka iyeza so that ujonge ubana lingakubetha phi. And ezi pages zezase-states, meaning even overseas they do use la mayeza ethu. Bathi benzani ke kwezi journals? Bathi tapeworm. Mntanomhle, siyincokole into ye-tapeworm, asizuyiyeka, sizayiphinda because if you've got tapeworms usengxakini. I-tapeworms will even deal with your immune system yakho iyehla ngenxa ye-tapeworms, which said uphando luthi one of the leading causes ze-epilepsy in the world, tapeworm. So iyayinceda ke into ye-tapeworm, khawuyifumane. Bathi yaphinde yancedisa kwi-snake bites.
ninzi ke into encedisayo kwi-snake bites, zininzi esesizincokole kweli khaya. You'll remember we spoke about i-charcoal, sathi bayitestile kwinto ze-snake bites. However, we keep saying xa sisithi le nto iyayinceda into e-tapeworms, asithi stop ezi zasesilungwini, kuba zona ukuba you stop them zinebambisa phakathi kumntu wamayeza. Umntu wamayeza kuthiwa wena uye kumntu wamayeza for i-snake bites, kwenzeka whatever. Remember, if you die in front of i-clinic okanye ubhubhele eklinikhi okanye ubhubhe uphume eklinikhi, loo nto ibizwa ntoni? Nazi iziphinda-phinda ezinto. Loo nto ibizwa ngoba yi-natural cause. You died from a natural cause. But uba ubhubhele kwisigodlo sikagogo bani, yi-police case. So sithi ungadili with i-snake bites ngokuba ubaleka iklinikhi, khawuqale khona. Okanye while you are waiting, fumana Impila. Sorry for ukuphinda-phindwa kokubhalwa kwezi zinto. You see ezi zinto ezi ziyambhida ubhele, ziyafika ezi zinto okanye uyafika ubhele. So iyancedisa kwi-snake bites ke, ungayiguba uyifake phaa kwelaa nxeba libutyiwe kulo yinyoka while you are waiting. Cimamlilo we've mentioned, activated charcoal we've mentioned, but le nto iyazitrita ii-maggots. Lena mosinto sithi vela kwi-journals, iyazitrita ii-maggots. Uzawuthi xa inkomo yakho inempethu, thatha amafuthomhlaba uwadibanise namanzi okanye wenze nje enjalo, uwabeke kulaa ndawo inempethu, kuthiwa iyazibulala ezo maggots. Uyayiva mos xa kuthi incedisa ii-maggots enkomeni. It means nawe if you happen to have isilonda that end up with ii-maggots, ungayisebenzisa. Iyayitrita i-lower respiratory, treat i-whooping cough. I-whooping cough enye ezi coughs ezi-difficult to deal with. Ufumanisa uba ubusebenzisa igaliki nentontoni iyasokolisa le whooping cough, wheezing coughs. Eza coughs zine-sounds, kuthiwa zama amafutha omhlaba. Kuba ndisithi kutsho i-journals, it doesn't really explain. Bazawutsho qha sasebenzisa this form of alcohol, we extracted these biocompounds, yancedisa lena and so on. I think if uyayiphunga le nto iza kuncedisa. Baphinde bathi ze laxative. Nantsi into esifuna uyigxininisa ke velayo kuze ezi journals zithi Impila can be toxic. So i-toxicity yakhona bathi also lead to death, even though emayezeni esingekavi thina abantu banyangayo umuntu obulewe yimpila, maybe because we don't overuse it. Kubiyadura mos uthengela gaqa ngemali eninzi, so uvela uthi gri nje kabini kathathu, that would be enough. So wena mntu ofuna uhambisa kuthi iyancedisa ukuhambisa, zininzi mos nomahlaba ekufeni nabo bayahambisisa if you overuse. Nezinye baphinde bathi ze tonic for amantombazana asafikisayo exesheni. Xa beyichaza bathi kuba aba bantwana there are hormonal changes, bazawuqalisa ukuya exesheni, kuthiwa laa nto iyabancedisa as a tonic. Ngokuba in moderation amane eyiphunga, ungayidibanisa ke nezinye izinto. I'm only suggesting, asitakimos, I'm only suggesting into ezinjengogazini, I'm suggesting into ezinjengelabatheka, nezinye onofuna uzifaka ukwenzela uba lo mntana amane esela as a tonic. Go back to maggots, but it treat wound, meaning laa ndawo ine-maggot mos there's an opening, there's a wound. So la opening, njengoba ububulala eza maggots nje, that infestation, it also assists the wound to heal. Batsho abantu be-journals, yiyo Impila lena esisathetha ngayo, sithi ukuba kuthiwa wounds enkomeni, wounds emntwini, it can be wounds enkukhwini, wounds enjeni. A wound is a wound because we are all animals, and we are all animals, so we react ngokufanayo kwizinto ezininzi, not all of them. Lena even though siyibhalile kubibhaliwe, we say it with the highest level of caution possible. Kuthi iyasebenza kwi-pregnancy. Ukuba ukhe uyijonge into ye-pregnancy, kuzawuthiwa not tested on pregnant or lactating women, because you can't test emntwini okhulelweyo, because if something happens ingu-long term emntaneni okanye ingangu-long term kumama omntana. Sithi even though but is a tonic for a pregnant woman, talk to your doctor ukuthi I've got ox-eye daisy, can I use it as a tonic so that kubekho i-medical backup yomntu wakwagqirha. Wena mntu othi ungumayezeni, wena
yes, you will make up your mind. But iyancedisa ke kulonto. Bathini ke omayezeni nanku umgca ukrweliwe ngokusiko lomgca kule ndaba yangaphansi bathi isusa izichitho imigqwaliso isusa izimnyama lento iyimpila sithi that is why kufuneka ingapheli kule konu kuyo because everyday mosento yesimnyama uzifumana izimnyama ngohambe mall ngo-driver down the road walking along the pavement uzifumana izimnyama njengokuba umuntu ekushwabulele kulo kone kuyo because izimnyama are spiritual so lento kuthiwa iyazisusa izimnyama iyasusa izichitho imigqwaliso baphinde bathi impila wena mntu ofuna ukuqinisa uqinisa ikhaya uqinisa umuntu uyaziqinisa mhlawumbi iqinindini mhlawumbi ngabantu baziqinisayo ukuba ufuna ukwenza izinto zokuqinisa uzawufumana ukuba kwezinye ikona bazayisebenzisa impila iyodwa nje umuntu aqatshulwe kuhlikihlwe impila. Here's a caution, ukuqinisa kukuvala. Can you imagine yaziqinisa ukaziclean so lento uyivalela ngaphakathi uthi iphume ndawoni uyayibona mose ngokule ngxaki ujongene nayo. That is why kwezinye indawo bekuyoqiniswa akhala umuntu apha yo hayi kuwesi ngoku yeyi bekubhetere kuqala ufike wachela waqinisa ezinye izinto ezisho kulamakhaya zifuna kuphinda phindwe. That is why sometimes you go up to 5 days uchela uqhumisa uzoqinisa. Baphinde bathi nqanda izulu lena would refer to umuntu oneproblem yamazulu. Kwezinye indawo akukho ngxaki yazulu nabantu ababesibetha ngamazulu bamkanayo lamfihlo yezulu. Wena mntu ke othi it terrifies you lento yezulu kwingxube evange okanye imixube yamayeza asetyenzisiweyo those concoctions you may find ukuthi impila izawuba yenye yamayeza afakwayo. Ininzi into enyanga izinto zezulu. It might not be impila yodwa kodwa nayo ikhona. Kuphinde kubekho amayeza okucupha. Ukucupha ke ilanto ethi if then uyabona kwakho into eyayisitsho kwi-programming ngoku yanamsenze i-program ndayifela yaphambana kuthiwa yi-if function nakwezinto zelento ke i-Excel spreadsheet. If this happens then this must happen. Kucupha oko ukuba umuntu ubiza igama lam makwenzeke into ethile. If umuntu uthandana nesinqanda mathe sam makwenzeke into ethile. Impila bayisebenzisa ke kwezo zinto zicuphayo. Kubekho ababantu bageza idlozi bayayisebenzisa ke impila kwezi zinto zigeza idlozi. We discussed ke lento, some people were offended but we still stand by what we said. Into ethi wena mntu othi uthetha isiXhosa kuthiwa kukusitwele sakho kwenu esiqumbileyo xa uyohlola kuthiwa lidlozi elibi ngokwesixhosa you just check ukuthi into efuna ukwenziwa for umuntu omdala. That's it. Ukuba ngumuntu ofuna uhlanjwa amanxeba kuthiwa makuhlanjwa amanxeba. Ukuba ngumuntu ofuna ungeniswa ekhaya makangeniswe ekhaya. Ukuba ngumuntu owatshipayo wangcwatyelwa kude ufuna umoya wakho ulandwe you do that. Idlozi kuthiwa liyekile ukuba mdaka into yoba uyohlamba umane uhlamba ukhutshisa igusha. Laa gusha yile ngewuyisebenzisile ukulungisa into zomuntu omdala. Igusha esingaphi le mana kuthiwa kugezwa idlozi apha kuwe lento ayigqibeki. Iphinde impila bayisebenzisa kumuntu olaliswa nesilwane bayisebenzisa ke bayenza izinto ngezinto. Abanye uyahlanjwa njengayo abanye bayenza ibe ku-lotion. Those who are able to make lotions indlela ekulula ngakhona ukwenza izinto you just need oil base water base. Kulo water base unempila zakho and then you just need i-binder. Ibinde the oil and the water ukutsho ube wena ube nayo i-lotion uthambisa. Ayizukwenzeka lula ke kwi-lotion yomuntu eseyenzile. Iphinde lento kuvalo lokuthakathwa. Ukuba olwakuvalo uyathakathwa iza kuzama impila. You can try ezinye izinto njengondabulavalo and other things mntanomntu ininzi lento inceda uvalo but you need to check olu valo funeka ibelele ntakatho ingabi luvalo lwezinye indidi. Khona ivideo esasincokola kuyo into yamavalo sazitsho indidi zamavalo noba uvalo ngalinye ulithini. The unfortunate part ke lobana ezi video uyigqibela ikhona uthi xa uyojonga uyibona ingasekho. Nam ndiye ndothuka bayibo le video bayikhuphile. Ezinye ziivideo ezinjengale siyazincokola lapha ngento zamayeza. People you know it kudwa i-content ayikho right bayikhuphe. Then yaphinda lento yasetyenziswa kumayeza okuthandana xa ufuna eso sinqanda
abantu bamayeza mosi iyeza siyaliguqula even though eliyeza kuthiwa liyeza lokulwa. One good example, kukhona into ekuthiwa yibize liyeza nali ndiyalibala kodwa liyeza lokulwa eliya liyeza lokulwa, but before you know it elayeza lingene kwizinto zokuthandeka, kwizinto zenhlahla, kwizinto zemali. Abantu bamayeza bayaguqula ke amayeza. Nanso ke impila siyitshilo kuba le mpila nayo enye amayeza ayexoxiwe kweli khaya sabancokola, but when we come back with the topic sasincokole we add kweza zinto esasizithethile because kaloku ezinye siyazikhuphe sixesha lihambi because lento siyixoxe kwi-topics ezininzi, so let's not overuse it kanye kuthiwa kuthini lento killing a dead donkey, masiyikhuphe le bese siyenzele kwezinye itopic. So sithi ke wena mntu othi ufuna ugogo umakhosi ahlangene udeli, you want to register for i-master class okanye i-practical, you just WhatsApp 082 hey ndisaphinda ndibiza lena yam ithe kadeli 082 960 6214 082 960 6214. nguwena mntu ufuna ungena kwi-practical kumayeza apho azawubekwa apha etafileni kuthiwa nantsi impila, uyinukise uyibone bifana nento ethile asiyiyo. Akhona amayeza ke ayeleleneyo aconfusayo, sizawube sinawo phayana abantu bazawuthetha ngayo lento kuthiwa ngumathunga. Kukhona umathunga omhlophe, kube khona umathunga obrown, kubekho inguduza. Abantu bathi ngumathunga, sizabe siyibekile uyibone nansi yohluka njani kulo mathunga ubrown. Kubekho isithithibala, abantu baphinde bathi ngumathunga, sisibeke apha naso sithi sinje. Kuphinde kubekho lento kuthiwa ngumredeni, kubekho undongana sibomvana, abantu bathi into inye. Sizawuyizisa ngaphambili uyibone aziyelelananga nokuyelelana, azifani kodwa kuba ziluma. Abantu use them interchangeably. Umredeni bathi ngundongana sibomvana. It become worse even if you go to herbal shop, even the person of herbal shop ends the same confusion azifani. So sizawuzamuza nazo izinto sithi yijonge nansi le yabona kukho lento kuthiwa nguntsula uyafana untsulantsula igqabi nalento kuthiwa yincamashela, the bulbs azifani. Sizawuzamuza nazo ke wena mntu zakuku practical if isizini ezawusivumela ukuba size nezinto ezingamagqabi. Siyekile ke yalala namhlanje, sizawudibana Friday as you know the drill. Ukuba besidiscuss impila sizawuthaka into ezaba nempila because asithaki mos namhlanje. Xa sabe sithaka Saturday loo nto izabe senziwa izawube inempila camagu.